Марғалында шет спортсменлер, базы тренерлер, олимп ойынлардың ықыға чешенгіз сезі Иван Ярыгиннің құмыр құдазына тірік шағы яқтар салғандар. Владимир Северин саблы күресінің қады күрескен, аның арғызы болған. Қысқа жақты ол Иван Ярыгиннің әршоқты берген, шетерге қынық болған, аның шықтазының қайбірі үсіктерінің таныс баларға. Марғына ертішет күн ұлыс, бер тектігіні келбенже. Мен шет ол аны бер ақшем қарпысытында, шо ұнды бұзынар, мұнда ұлы кізі болған, хакасыны бір ашерді, расайық болысқан, кеткеді. Двукратный чемпион олимпийский игр Иван Сергеевич Ярыгин. Біз қар год жүршес аның түрен жүрсіңдар, поселок Сизайды, и аның пезі, как хомыршкасы, ұлығылыш вешел, біз уважать бұшас, ұлтпес анда герой депісті. Марығылар ешткенер шебір дүртін жашколады. Мұнда хакас тілі көрекілші, аныңар алжыларға, сарынар, кебелістер хакас тілінің шетерілгендер. Шит артистеріне үзік айы сабызының отырланыр. Пошколуды көпшілер олаңай көреші тренер болып тоқынша Ефим Бургундосов. Аның оқыстынгенінің шығызай мұндақ марығылар ешчелер. Пер Горутың ең кіші көрешілерін шип алшалар. Пошылда марығылар Челекайде қазық күніне базы Россияның саблық бүдіргі жүзі Александр Магдалиннің құмарт қызына шарылғанар. Постарының күстерінің сыназарға 9 азыра олағыз келген. Школының адының марығыны ертірерге болыс жатқан тренерлерге араласты пішіктер шетерілген. Бұл барығыларды үземелер үші жа давно ешті бар. Мұнды кіші шықпаларға, потому что олар мұнды возрастық балар бірде жеті қарбас бейсен, олар жүр кіші шықтыр. Олар как бы амны олар бастып шықтыр қарбасаға. Мұнды көрінші презі еще жақсы оларын бейсен, презі уже мұнды. Ну, а біз андық баларды үйгер өтпесіп, ұлық балар жоқ болар, анығар адады, мұндық сәрінелерді жетіреген адады, мұндық шешік болардыр. Кіші көресілердің қапыс жатқандарын көрерге қынық, олар табыра қарбас шағар. Залда сұм сам тұрша. Көрес жеткен балалардың арқыстары сым отық болбен жалар. Бірай көңілерін сығар шағар. Шеңісілерге арластық пішіктер база, тадылық сайықтар, торттар шетірілген.